Blessing of God. Na blessing. Na when God give, you no get choice. Na to collect am. Wetin we dey try tell people wey dem dey hear us? Jolly. Jolly. Relax. Yourself. See, jolly. Edafe, for your own level, you fit enjoy life. Somebody na kunu be your own level. You go collect two bottle, one bottle of kunu. Go cross leg dey relax. Yes o. E no matter if na zobo, your money fit hook. Hook am. Hook am. Even if na tuwo wey be say soup no dey manage am. No, I no, no chop that one. E dangerous. Ah, soup. With ordinary oil. I know that you fit vomit. Fine soup. Fine soup. Fine soup. I no go advise make you wan spoil everything. Some people go do like say this life wey dem dey, all the problem na dem neck na im dem dey carry am. Even some people go, wait, na you be world president. Calm down. Calm down. The oga dem wey dey in charge, dem dey relax. Dem dey relax. The president wey dey relax. Hey! Hey! Allocate, sorry. Wetin this? I sabi one oga that time. No matter the level wey that oga dey Aso Rock, e go still take hand, carry water, wash hand, dey chop fufu, dey chop. The best way to swallow fufu with okra na to use your hand. No follow dem join that bad habit. One day go one event, dem dey carry all the thing come, cutlery, say take knife. Cut wetin for our local food? Holy Ghost fire. Ẹ bá mi gbómi yẹn súnmọ́ mi, arákùnrin yẹn ṣe ṣọ́ọ̀ṣì. Na him bros go. You know what dem dey do like. Na so God do am. You no go see chinko wey no go use chopstick when dem dey their noodles, and chinko no go ever dey make e no get tea for hand. Always those people dey have herbs plenty for their hand. You go see, I go take am. Na which you dey form form. Dem go give person wey her name na Toke, Toke Akinlade. See the name. Go say drop me cutlery for wetin? Amala. Ah, ọmọ ìbànújẹ́. And I love bros. One day they Wait, ADC. Which bros you talk about sef? Ta ló ro àmàlà yìí ó gbóná? Na comedy we dey, abeg forget. Nothing dey happen. 08098687344, 09091469670. Some people, no time dey happy. And you don come turn your nature. No time say you go see dem say dem smile. You go, ah ah ah, kí ló ṣe? You be comedian, you crack joke, dem no go laugh. Na dem go make you feel like say no be your career you dey use. Dem go spoil career. Anytime wey I wan do comedy, I dey pray. I no want the kind crowd wey be say their problem e big pass the joke wey I wan come crack. Make I talk one thing, no matter what, everybody get, even Ogun State and e get tori here. If you see gbese wey Ogun State sef dey owe, even Ogun dey fear. So wetin come be you if your own state dey owe gbese? Ogun river still dey there, still dey flow. So wetin come be your problem? Naija sef dey owe money. We still wan collect one. Na even America at one point dey owe Chico, dey owe China. America dey owe China. Even with Oga Trumpet. Oga Trumpet. Na saxophone. So e no matter say this thing come dey say, abeg relax. Relax. Wetin your No wonder some people, nothing wey dem chop, e no dey show for dem body. You no go show because tiki tiki too much. You overthink, you overthink. Ah, wait, oga, since when you dey worry? How much you don drop for your account? Oh, enter the account. How much you don enter kpakpakpakpa alert? And when you ask am say, ẹ̀gbọ́n mi, ẹ sùn lọ́dọ̀ mi, ò rọrùn sùn. Ah, báwo ló ṣe máa rọrùn sùn? Pẹ̀lú aago oorun tí mo lò, mo kàn lajú kalẹ̀ bí ẹni fẹ́ mú mi. Ẹnu sọ wọ́n yẹ kó fúnra ní sinmi kó ṣe fàájì. And na so e be o. See, I don learn one thing. I dey tell one person say, ah, this kind business, you do this one, dem say stress. I say, which stress? Me stress? Me wey I get sense? As I dey go, I dey forget some things deliberately. I no dey remember again. I say, okay, you tell me something, I say, go write am down. If I don write am for my, type am for my phone or jot am down, I dey forget am for my head. Make the head relax. No come go over full my memory, come go crash memory card wey God give me. I get sense reach that level. So some of us at times need to relax. Relax yourself. And some people get one problem with that thing. I no dey share job. You be oga, only you wan do everything, no be so life be o. Na die dey look so. Share am, division of labour. Foreman na title. Na title, na die, na hospital dey land o. Wetin be foreman? Foreman come judge foreman. Share work, delegate on job, give people rest. 0098667344. E get one oga wey I know for Lagos when I dey grow. You go give madam money, go see the agency, you go even escort madam reach market. You go dey kitchen, go dey peep. Oga no dey rest until you see whether madam wan put until you sick one day. I say you say that my Lagos sick. Why dem no carry am go follow? You go dey follow kitchen, go dey wetin wetin. Relax. 09091469670. Who dey house na him o from Rock City. Faaji Friday, we don enter am. Comedy from beginning go reach end. Oya, begin dey open that door. Send message enter o on top that level wey we take enter. Type raw package small space where you don come vomit your mind finish, carry your name take join am, run 440 enter 32120. See this one as e stand like say e dey podium wan collect medal for Australia. Abi for the other one, Twitter @RockCityFM. Hello? Hello? Hello, ladies and gentlemen. Person dey, him dey. Hello? First person to enter the house o, 08098687344. 09091469670. You know how many people don land for hospital on top of say dem dey think? Overthinking. Dem think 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 think. You go ask am wetin dey think, he sef no know. He no know. Ah, so one guy dey think that how much he dey owe one five. The guy was máa gba etí ẹ. One five. Máa tutù ẹ gbá létí wá padà hospital. One you dey think. One five. For one five you dey overthink. Dem no fit get am koboko. Go ask Babalowo dem. Some dey hold the whole nation. And dem still dey go out. Dem dey go party. 09091469670. I get one oga that time for area. He dey tell me say he no dey think. When you no wan die. Say, ẹ sà, ẹ ronú. Ah, mi n bá ronú ikú dé ni. E reach one level, I say, oga, but how? He say, ah, mi ò ní ronú. Èmi kí n kó ẹ jẹ mú kò kẹrin wá jàre. Ah, that one I no dey o. Kí wàá fi ròdò para mi gbélé ya kó jẹ yìí, àwọn kan ló máa jogún ẹ. Ẹ jẹ́ kọ́kọ́ jẹ kí nǹkan jọgbọ̀nà kan tó jogún. Adamante ti dey waka, ah, over 86. I no go take. 08098687344. Oya, my guy, raise that your neck, open that door. Hello, hello, afternoon, sir. Afternoon. No, since last year. Okay, ah, no vex, no vex, no vex. Since last year. Okay, year before the last. Oh, no vex, no vex. How vex is as that go dey talk? You wan come fight. Wetin dem dey call am ke? Person wey no sabi person voice wey dey talk. Say na your call. Chairman mi, you too dey think, you too dey worry. We dey represent for here, brother, where you dey matter o. Gunners ke, wey una don sabi who go play una, wetin come carry that one enter the level now? You. Which cup wey Atletico dey front? Which cup? Make una beat Atletico first. Okay now, you too much, bros. Enjoy your weekend. Yes, so up Gunners for life. 00, yes, so 08098687344. Ah, that draw na that you. Hey, We don see am for dream. Liverpool, Roma. We don see am for dream before, we know. Hello. Liverpool go flog Roma. Na for first. Hello? Baba mi. Hello, we dey hear you. Make that person comot for that side, abeg. And if you wan enter, comot for where your radio set dey. Hello? Good afternoon, James Gidafi. Good afternoon. Afternoon, sir. Yawwa, how market na yau, how body? Market dey sell for here. Yawwa, James, brother James. Àbúrò ẹ. It's good for person to dance out his sorrow. Because if you sit down, you go say you are thinking, say because I no chop food, you go cause kata kata for your body. If you come sit down, say because you chop person money, you come dey thinking, that one sef e go cause kata kata for your body. Because even Nigeria, I chop gbese. I hope you understanding me. Yes, so It is better for person that to dance out his sorrow instead of to dey thinking. Eh? Yes, so. E go better fa. Amen o. Amin. Yes, so. Yawwa. Sai gobe. Yawwa, sai an jima. I like it. Yes, so buy tomato. 08098687344. Who dey there? Hello. Hello? Hello, sir. Hello, my sister Molumo. Okay, na, Egbon, long time. How you dey? No, he dey work for house station. Okay. Na house station you dey since, Every weekend he dey come back. Welcome, Oga. Welcome, we dey hear you. Every weekend I dey come. Yeah, na him You hear before, wait, yeah. Say na me and you dey go in the Ah, Na quarrel. No be quarrel. Say na football matter you carry come. No, no be football matter. We come relax we sef, come enjoy we sef. Today na Friday, weekend don start. Weekend don start. Last week. Yes, o. Chief. Sir. Ah. You dey hear me? We dey hear. Wetin dey happen for us in this Abeokuta, especially this information? Dem still dey work. Ministry of wetin? Information, information. Okay, informate. Dem dey. Dem dey, dem dey. Dem dey, dem dey. I know say dem dey. The thing wey I wan talk be say, you see all the construction company wey dem dey work for Abeokuta, dem wan block road, no notification, no any sign. Hey, my guy, dem for Elega, dem hala, dey vex, dey, and dey go house. The thing happen to me last 2 weeks. Na true, sha. I dey come from Adapo, I just pass that Elega go see some. I reach Adedotun, na him I Those contractors dey tie hand. I wan follow Olumo side, dem block road there. I wan follow Ikiru, Iluku side, dem block road. Na true you talk. Oga Ranti, sir. Yes? Na true yarn o. Me, I dey see that those contractors say dem tie hand, dem dey tie hand. Sir. You know say the thing wey dey great be say, Lagos State, dem wan do something for Agege last 2 months. You remain 3 days, make dem start the thing. Dem don dey make for radio, from paper, say, make person no pass this way o, make person no pass this way o, follow this side o, follow this side. Go do that thing, this way, Abeokuta. Okay, Oga Ranti, because of crowd, e dey vex you, crowd wey dey your back. No vex. Thank, you know wetin you go do for me? Wetin? Since dem dey block road now, dem no dey tell public on top of say make dem do publicity, advertisement. Wetin you go do be this? Abeg, try package helicopter, abi plane. Edafe. Sir. Never sure. I believe you. God dey go. I believe you. I believe you. That thing na serious matter. My guy dey tell me say him dey waka with him brother. I say, "Why you no comot for the motor?" Say na him brother motor, no fit come down. Dem dey there. From that Itoku, dem dey there, dem dey sit down. Even if you no fit come, dem don block road. Announce for area. Wetin dey there? How much dem dey take write diversion? How much? That contractor is stingy. Na, well, who give the contractor? Okay, sorry. Next. Why dey look me? I don comot mind for one. Let's go. Eh? Okay, dem go wait for you for meeting. No, I be a special exco. Hello. Afternoon. Okay, this is Evangelist Olatunji calling from Ayeto. Okay. Oga, we dey hear you. God bless you, sir. Somebody complain now that they no give time before they block the road. What of the people wey dey tell lie na on radio? What is the difference between the two of them? Anyway. No difference. Maybe you say na, you promise us say you go assist us import 1 kilo from, Okay now. No be only me, no be only me dey the exco. We plenty. I just dey speak for others. Ah, you know say democracy, you no go just do thing anyhow. You go first go table, committee go sit down on top am. People go sign, some committee go come before you go approve am. Na im dey delay you. No worry. Yes, na still expecting it. You go come. Just believe. Esco say e go come. Believe. Okay, sir. Believe. I don't know why you dey look my face. Just believe. Esco. 08098687344. Wetin do Esco wey dey shout Esco? Some Esco after this level. Some waka some for area na London dem go stay for your wife. E go difficult o. I say na London dem dey go. Hello. If we catch some of them here. Hello, sir. Hello, sir. Good afternoon, sir. Afternoon, brother. Thank God today na Friday. Na so we see am o. Okay now. Your name? The first, well, my name na Simon. Simon Peter. Peter, sir. No. Only Simon. Say Simon, no argue with am. Okay, okay. Oga, continue to hear you, jare. Okay, then say Simon Peter fit do. Things, everything dey alright, Oga Simon. Okay o. The only matter wey me I wan yarn be say, I go one pension office for Lagos. For, in short, make I just talk am for Ikeja for police barrack here. Okay. The thing wey those people dey do there, e be like say dem go retire one day. Dem no dey package here well at all. So, una dey hear me? We dey hear you. We dey hear, we dey hear. Even the place wey somebody dey go do say you wan baff or you wan go toilet, those people go go lock the place, carry the key. Ah, e reach that level. The people wey dey come from far far place like from Abuja, other states wey dey come there to come sign their file, no better place for them wey dem go sleep. Dem go just dey sleep where be say mosquito sef. Mosquito dey fat like cow wey Fulani dey rear. Hello, sir. Naija, ah, elders. Thank God say this thing wey you dey talk, dem dey hear us wella for Lagos. The thing dey pepper me for here. You sabi the level wey dey take pepper me na because nobody wey no go grow old, nobody wey no go retire. The level be like person wey go bury him papa, he naked am, him junior brother dey him back. Wetin dey tell am the junior brother be say if he too kpai, na so make he bury am. Na so the level be. But I thank God say dem dey hear us. Okay. Hey. Abeg, make una help us, make dem find something. No, dem must do something sharply. How you go go lock where people? Ah, no, no worry, bros. Things go be, things go mature. Yes, so Yes, no, so dem go retire one day. Dem go grow one day o. Na so, na so I feel. 08098. Yes, sir. Two. Hello. 08098687344. And for the message, send am enter 32120. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, sir. So, I dey hail you. We dey hail you too, brother, for here. Na your double funny for you. I catch am, I return am as buate for you too. After yellow reach, na so you dey use take talk. OTC. Na there hustle be that, na hustle be that, no talk. Yes, so my name na Melody from Aro. Oga, Melody. From where? For where, sir? No, repeat location, sir. No be Aro of people, just Agapet Aro. Ah. Na be neighbor. Oga dey talk for that place where you We dey hear you. Just dey, no move closer again. No move o, just stay there dey talk, we dey hear. You don't have to move closer, we dey hear you. No, no move. No problem. You see this matter wey una carry come this Friday, na really heavy matter, and the thing, honestly, make we dey tell ourselves the truth. You see, no matter how the rain heavy reach, even if ice block dey fall for ground, Yes o. Ground go keep am. Now, confirm. Yes o. Na so why we go dey worry? Why we go dey carry burden put for our head? Even Bible sef yarn am, e say, in whatsoever situation you find yourself, e say give thanks. Hey! Oga sir, oga, one guy dey worry wey dem tell me for inside bathroom, e worry till e comot for inside bathroom naked, e no wear cloth, e don reach main road. Before you go tag am say, ah, bros, wetin be this? You no know say e no wear cloth comot for bathroom on top the worry level. The thing too serious. I like the way Sarayo put am. Some people go just find space for the table comot. And those kind heavy, heavy shark, if you see them, their face go just be like shark. Bros, you're your own o. Anyway, bros, it makes sense. It makes sense. Ah, little, little patience. Hey. I dey tell you, I dey tell you. Ground go level, that's so. Yes, so. What a follow too. Yes, so. No worry, we'll collect am. I don talk one thing before. Worry for wetin? Relax. Worry ke, this one go dey worry. Ask yourself, the problem of January, where e dey now? E don waka. My brother. And na April. The problem of 2015, where e dey? E don waka. Go collect IBP. Hey, hey, abeg, you go. Doctor go say, "Ẹ̀gbọ́n mi, ah, bèbè kúre." One of my guy for land, he just talk one thing for Twitter today. E make me laugh because say one person dey talk one motivational this thing, say no be, he say he dey do, he go dey work morning till evening, come house again. He tell himself say when he get BP wey high, he say na him dey take am easy. No dey bother himself. If you go dey traffic, go calm down for inside traffic. You no dey worry. Just sit down. Dey collect better music with headphone. You no dey kill yourself. Yes o. Oya, make we enter the newsroom. Ṣeun. Hey! One man land for prison. Wetin he do? He use by force by fire sleep with 10-year-old boy. Ah, man to man, aye. Maybe no dey say na tuya, fufu, biscuit. Where we dey go? I dey talk one thing. Na one thing be say your baby girl, uncle, uncle. Ah, now even your baby boy sef, uncle sef, some uncle. Ah, ah. Which kind yama yama? Shey our house no fit package? Make dem package one more. Like this one now. Wey dem never share their SUV finish. Na joking. Na joke. Go there, dey go snore, share money. Of course. Ah, because if why we dey hustle wan go exco? Why everybody wan be exco for this nation? Ah, me too, I wan become exco. Na the ewedu soup wey we dey lick. Maggi dey, everything dey, dey okay. I wan become exco member. You must. Make we dey share the. No, we everybody be exco. Ah, na wow. Three people land for jail. Wetin dem do? Dem thief dog. Even Igbo dey smile for you. Dog. Wetin even dey, one guy dey thief for dog. He go smoke igbo. He go dey just carry, he dey always carry goat for area. You know say na daytime we dey. As he smoke, he dey hide. I don die. As they say, "Oga, where dey go?" Na cripple he carry. He cripple, he carry cripple. Ogun State gbese wey dem dey owe. Yo. E reach 103 billion naira. Na oga talk am, no be me o. Billion. Na you, this money for, they say, I don't know how much you want to find, because $1 billion. What is it? I just name. How much is billion? How much is billion? How much I get for account? 1.2 billion. So why you worry yourself? See am. Only God know as e enter here. Billion no get kobo, na billion naira. Comot one there. Comot wetin? Comot, make you give guys for here. No, no, I dey suspect you now. Ashiri. Election dey come. On top sport tori, wetin dey say? Naija gbab another gold. Yes o. For Gold Coast, but no be normal, no be complete person gbab am as usual. Na oga wey, you know say some people dey say dem dey para para. Some dey, dem fit just get small amputee for hand, dem fit just cut leg, or elbow don cut. I dey wait make Quadri make you collect that single. Quadri? Which one? Ah, I don't know Quadri for table tennis. No, I just dey ask you say which one. You know say Egbon Segun Tulola don, he don comot. Ah, wetin be age now? Ah. Table tennis age for the real na 40 something, abi? 40, around 48. Wetin be real age? 60. Make una find something, sit down, sit down, talk something. As I carry give una the main tori, as e dey hot, as e dey fresh, Kano Chief Magistrate Court today don talk say make one 26-year-old man, Bafa Sani, dey for prison on top say he use by force, by power, sleep with one 10-year-old boy. Sani wey dey stay for Kurawa Quarters, Kano, dey face the charge on top unnatural offence. The bros wey dey answer, he say he no guilty o. The chief magistrate, Mohammed Jibril, come talk say as e be, make him dey until the next day, when next date wey dem go come enter court before that time. Oga police wey dey on top the matter don first hala say Oga Sunny since tey tey e dey use style style dey send the boy message, dey send am message up and down before one day e come carry am enter, come do anyhow with am. Talk say as e be, this kind thing no suppose be o. Say the boy don begin dey para up and down, say body dey pain am, say as e dey, the offence no tanda well with section 284 of penal code. But oga come talk say as e be o, the case go begin shele again from April 30. One magistrate wey dey sit down for Minna, Niger State today don talk say make three men go 4 weeks each for prison on top say dem thief dog. The people na Isaac Saba, Philip Daniel and Ayo Ojo. Dem carry dem enter on top conspiracy and thief thief. All of us talk say dem no dey do o, say na devil push dem go do am. Magistrate Hamza Muazu talk say this kind thing e get as e be for we area. Muazu come talk say make all of dem go spend 4 4 week for prison. Say as e come be, e give dem fine option of 2,000 naira to each of dem. Say if dem no fit do am, make dem go for prison. Before that time, the prosecutor, Sergeant Aliyu Malami, tell the court say one Mary Adama for Pankugu community for Minna, na im report the matter give police for April 3rd. Say dem do join body together, come carry im dog wey reach around 10,000 naira. The Ogun State governor, Senator Ibikunle Amosun, yarn say the gbese as e high reach wey Ogun State dey kolobi, e say na around 1.3 billion naira. E come talk say before e finish e administration, dem go make sure say dem do everything wey dem say go pay all the gbese. E talk the matter for 2018 conversation with state governor program wey shele for inside area. Talk say even though e get as e be o, but if you look around, see say people dey happy happy on top wetin dem use the money do, e dey make im mind dey coole. E say go everywhere for Ogun State, you go sabi say the money dey show, and na im dey make am happy. E say go Ijebu, go move around, go Yewa, even Abeokuta, you go see say people dey happy every corner. Say that kind thing na im dey give am joy on top the gbese wey dey ground. E talk say all this thing show say dem dey work, and before dem go comot there, everything na im go pay finish. Sport tori, sport tori, sport tori. Naija pikin Shuaibiu Galadima don grab gold for the men's T47 100 meter for Gold Coast 2018 Commonwealth Games. The T47 na sport for people wey disable for halfway, wey be the people wey no get hand or wey no get elbow or wey no get leg small on top that level. Galadima record time of 11.04 seconds to win the final today. James Arnott from England grab silver with 11.30 seconds, and Jamaican pikin Trevogan na im knack bronze with 11.63 seconds. My name na Senayo Nasiru, ogbonge storyteller, OTT. Make una join me on Monday on top tori wey dey alright, wey balance well, wey get big chest, wey come fresh like fresh vegetable on top we ogbonge station number one, Rock City FM 101.9. Kokoroko, ko, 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 ko. Lagbaja. And that the time wey this music show for area, ah, e heavy o, e get liver, e get liver. I don't know where bros dey now. Him dey do show up and down. I dey back up for am before now. You dey back, you dey beat drum, abi? Or una dey carry Na masquerade beef together? Dey, because that time people come dey like me pass am. Pass am. Dem say make I dey go before I go steal, go steal. No wonder you dey dance like am. No, you know that dance. When you hear you do swagger, like say you do bata and lie. The first masquerade wey I go see say Wey go school, the first masquerade wey go school, wey dey leak. I no know of that one. Leak water. The only masquerade wey go school, wey Wey go school. Wey get certificate. 08098687344, 09091469670. Faji Friday, who dey house for Rock City 9? We don comot for inside the newsroom. JC Daffy, I see dey here. Senayo Nasiru, I balance for here. And then na faji for here o. We dey celebrate be that o. We dey rejoice o. We dey relax o. Hello. Hello. Baba mi. Hello. Good afternoon. How una dey? That your radio too loud o, oga. I no dey near radio. Okay now, 'cause I dey hear myself. Oya now. E dey here. Senayo, I dey greet you. I dey catch am, sir. Well done, sir. Na well done o. Yes o. wey una bring come today is very nice o. My name na Christopher, I dey come from Adigbe. Adigbe side, okay now. Which side for Adigbe? Okay, now which side for Adigbe? Ah, Money side. Okay now. Money Jesus side. We dey hear you, we dey hear you, chairman, we dey hear. This about the worry, worry wey people dey worry, na I wan talk about. Yes o. Wey dem talk say our president, he go Canterbury, he go dey talk say na Gaddafi, na him say all this our people wey dem come dey kill our people for Nigeria. Our people Brother, see the year o. Wetin dem come dey worry for? No be the thing wey he talk be that. Abi no? Anyway, Oga sir, Oga sir. Continue, I'm busy. I dey hear you. I dey hear myself for the other side where you dey, but no be that one be the koko for now. We come relax for here na. Na relaxation level we dey. One oga travel. Collect your bottle of whatever, relax with us. Sorry. You too, no try worry o. You too dey worry o. You dey worry now o. For oga wey dey for London dey waka, you dey worry o. You don dey worry small small. You don dey worry small small. You don dey worry o. Relax. Collect one bottle water on top my name, I go come pay. Yeah, you're welcome. Okay now. Hello. Person no dey sleep for house. Good afternoon, sir. Sir, Baba Sena. Chairman. How you dey? How you dey? We dey fine o. Me, I dey MOK from Ayetoro. Okay now. MOK. Now, I wan ask you, say na true we get three senatorial districts for Ogun State? How many you sabi? I sabi three. Then where? Anything wey you sabi na im be true. Anything. Anything wey you sabi na im be true. Which three? Now, after that three senatorial Ogun East. Oga senatorial district. Leave am, Ogun West and Ogun Central, eh? Oga senatorial. Edafe make it, oh, the exco dey here. Me, I come jolly for here. All these senatorial. Na worry o, na part of the You dey worry o, MOK. Na three, na four, na five, na 10. You dey worry o. Yewa never become governor. Make e dey allow Okay now. Okay now. No lele, no lele. To allow us to go to Lagos West where we dey before. Okay now. If they no want us to Then later to Abuja Central. Okay. To Abuja North. MOK, MOK sir. Hello, hello. No, you too dey worry. Na comedy show, we come relax. All those senatorial whatever. Bros, you too dey worry. Enjoy your weekend. Enjoy your weekend. No dey worry, worry. This one never do, that one never do. No worry, e go circulate. No worry, dem go allow us. E go circulate. Hello. Where breeze no dey blow reach. Hello. Baba. Of time. Eh? My name na Big Daddy. Big Daddy, welcome. Good afternoon. In fact, Vago don leave where e dey now, e dey for the sort of waste. So I want to ask one question. The thing is baffling me. Before, if someone send me wife, we go dey look am. Comot for wife, e dey happen to be better. This one na the boy. Where is this the country going to? Promised land, but we don almost reach. I don tell you before na, Big Daddy, you too dey worry. No be to kill am like this. You too dey worry. I'm not worried. I say something for say to the worry. Your voice don dey crack sef. Your voice don dey crack. That means that if I want to send my young boy somewhere now, I go dey do. Your mama, mama, mama. Anyway, enjoy your weekend. Sir. My youth are not working, but every corner, nook and corner of this town. Are you, you be youth? Job opportunity. You be youth? Where are they? Hello? Big Daddy, we don hear you. Youth, youth, Big Daddy. Those jobs that they are giving to people, 1 million are not working. They are still looking for job opportunity. Big Daddy, as job dey come, you too employ for your side. Shey you hear? Help small too employ. Him dey employ. You too dey worry. One time I go say, well, after that one, I worry again, abi? Hello, yes, so Big Daddy, we don hear you, make another person enter. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, sir. I be Akin from Saje o. Baba mi, how Saje today? Saje kulele today o. Thank God today na Friday. If you don get the drug, the drug wey dey wey sell today, abeg, yarn us now. You don't know about the draw? Eh, now. Alright, wetin go happen be say Liverpool go play Roma and Bayern go face Madrid. You want another one? Europa. Arsenal, how much you go pay? Arsenal fan. Arsenal go play. Na, oh, na Atletico Madrid na go play. Make you hear now. Make you hear am well now. We just dey break your heart in advance. Hey, for Arsenal. I know say na that place you dey go. Anyway, Ah, because wetin? You don talk your mind. He say, ah. Dey go pray wella. No worry. Costa na true customer. This one too don dey worry. You don dey worry. Match dem never play, you dey worry. That's April 25 now. Make you relax. Okay now. April 26 then. Yes. Make you open door for one more person before we comot for here. No forget, we open for Life na here. jeje, make you relax. Eniola Shodia. Make I open the. Na today be your birthday. Na tomorrow. Tomorrow. Hello, I dey come. Hello. Well done, sir. Daddy. Of what? Na water I dey talk o. Na water you talk o. Just liquid, okay. Abeg, I come dey wonder why I go worry. Why worry? See, oga, if you get one music wey you like well well, abi? Just play am, dey use am. Play am. Relax. If light no dey, dey take mouth sing the music. Just dey, see. Dey sing, dey Get sing sometimes for you just dey yourself. wear light cloth, go under one tree, just dey somewhere. Go where Ah, dem don cut tree finish. Who cut am? Where tree dey again? Who cut the tree? For area, come my community. Who dey cut tree? Ah, dem don turn am to shops. Make dem no do ah. Dem don cut everything. Green area, make dem no cut every tree o. Everybody na inside sun now. Ah, no wonder that your area. Dem don cut everything finish. Thank you, jare, Oga Tony. We dey feel you. Okay. You should be alright. Okay now. I'm telling you. And sincerely, that thing o. That my guy tell me say e don reach 100, 150. I no dey joke o. Just on the hear worry worry. Just say doctor say it's me. At what age I cannot die. Okay, sir. Now he dey go hospital every month. Hey. Because of one dey hear every month o. This one too be like say e dey worry. But your own worry worry, you dey sleep. He know why he dey. This one know why he dey worry. Na promise. I go promise people. Anyway, for inside this house, make we just wish we sister happy birthday. In advance, abi? Wait till tomorrow. Na why you dey rush yourself? You get plan. You know say sometimes e dey try dodge. Na true, she don dey dodge. I never hear say she dey try dodge. I dey expose am ni. She no dey gree do. She no dey gree do. You know wetin you Wetin she do? Wetin she do last year? Abeg, mouth, mouth. Eniola Tunde, just talk mouth. Na mouth she dey do that. If this year, this Saturday, if I go dey, in fact, okay, make I no talk. Anyway, special salute for people. Carry am till Monday. We dey here. No be say Saturday. And we don tire to dey chop cake here. No be about to chop cake. You use cake dey deceive us. Cake, cake, cake. Like say this. At what age? Give Shino. Him fit chop cake. You like cake? I don't like cake. You don't like ẹja gbígbẹ cake? Because I like cake. Do normal. Do amala come. We go chop am. We wish am many happy returns for the day. Wey be go be tomorrow. Her voice no go crack. Amen o. God, the honey go dey enter the voice. Amen. But when enter, she dey talk, people dey feel am. Ah, you know say she sabi. Yes, she be sabi dey. And people wey dey enter, we dey wish una kulele weekend o. Yes o. For now. Shina Alabi, ẹja tó ti wá gbẹ, finally, finally. Ó ti gbẹ jù. To everybody wey wan do join join from today tomorrow, we say The house no go collapse. Amen. God go help una. Food go circulate. Because na wetin dey fight dem every time na. Amen. Mi jẹ, mi ma jẹ, party, she no go believe. Na our problem na be that. Mi ìjọba àbí kò ṣe party rí. Senator Yemi Ajala, he go wear jersey of Arsenal. Atletico dey come. See, Diego Costa, you go hear am. Senator Nasiru na be my name. We go jam again on Monday. God bless. Na comedy show. Until Monday. Why you dey fear again? Ah, I dey fear Shina o. Ogure. Until Monday, I say today.